การบังฮังสมัติเพียบทิพกสอลพิบคลาหันระบายุบชนดอทมพดในตูเตียงประเทกังวิธีประคุณประเจงยุบชนแนบันตอเวนสถานที่ดับปีตูเตียงประเทรถในการตีไปฉน้ำปีฟอนมาพีสมัญเชิงอ่อนปอนยุบชนสถานที่ดับปีโจรวมประกวดประเจงสมัติเพียบเลือวิญญาณาประลองเชลเรสปุกายสถานที่ดับปีตูแดงประเตวิญญาณาจ่อเช็คดังดาวชีสาเทระนาเชียพีสาขมาหนึ่งวิญญาณาจ่อเช็คดังดาวชีสาเทระนาเชียพีสาอองเล่ได้มีสายตัวปิดไข่ชันดอกไข่ประหอจะปีมองดับปีสามสิบนาทีดอกมองมุ้ยสามสิบนาทีโรเซลขนมเฟซบุ๊กเพจเนี่ยปันโซเวนรวมวันทมสำหรับประชาชนลิพีแตงออกรวมเมียนโมโต้คอมพิวเตอร์นังอาหารุปกรมาหนังตึกประเชียงมวยรอยหาสะประใบเลียนเรียลดาเปียโจรวมประกวดประเจงไอเลยนี่ตามตู้รับเลยโซนมาภัยใบกาเร่ประมุยปรามรอยหาสะประโซนแปดสะประมุยประมุยรอยประใบประใบรอยแปดสะประบุญโซนดับมวยประมุยรอยสายสะใบโซนสามสะประมุยกำปิธีนี่สหการรีบจอมดอยวิชิตสถาน CEO 1 CEO Master Club อุปถัมภ์ทุ่มดอยโทนี่เกียร์ไอเกตเตอีออนแคมโบเดีย PLC สหการอุปถัมภ์ดอยโทนี่เกียร์อภิวัตจุนบดกรมหุ่นแคมเปญนำป้อจีดเตะจีดมวยคลังคืออาศัยแต่งสรงเลือดทนเทียนมนุษย์คลังดามใบโจรวมคอสร้างคุณภาพทนเทียนมนุษย์กัมพูชีอ่อยกันเตะคลังวิชีสถานซีเอโอสมตัวสมาคมเซอร์นิสต์มอตตัวกาปัดรบันดาเนื้อวิชีสถานซีเอโอพระปารยาบัตรครุบครองพฤติกรรมอันตรายจีดเซอร์นิสต์ได้มอสับซาเนื้อวิชีสถานซีเอโอนั่งตัวบานกาบำบัดอ่อยคลายเชื้อปกเล็กปูกายเนะดักนอมปูกายเนะรบซีปูกายกาโรคเคยติดกระสอบจุกใจปีกำนาตามระยะปัจจัยไปเชื้อคู่กบาลลำดับปีพบโลกเบรดสแกนการเรียนอนุวัตเจ้าใดนั่งตัวบานจุ่มเนินเปิดประกอบมวยร้อยเพริ่ยการบังบัดดอยเนะจุกใจขนงอาชีพนั่งอาชีพกรรมเปิดประกอบการสักษาบันไทม์เลือดจุ่มเนินพิซซ่าจันพิซซ่าอองเล่จุ่มเนินคอมพิวเตอร์จุ่มเนินตุ่มเนะตำนองนั่งจุ่มเนินดีเย่เจียซานเทระนะการเทเนียการเงียเถื่อบรรจบปีบรรจบการศึกษาในเป้บรรจบการศึกษาเนื้อวิชาสถานซีเอโอนิสันนั่งตัวบานจุ่มเนินชุบบ้านล้ออาจเพื่อการขนมตู้นิตีจีเนะตักนอมนั่งตัวบานประจมโนกปูจีมวยวิชาสถานซีเอโอยื่นรวมเนียก่อสร้างทนเทียนมนุกรรมปุจิเอาการแต่คลั่งเลือชะจีดนั่งชะอันตรจีดปอดมินบันเทมส้มแต่ตรงตู้ซับเลยโซนมาภัยใบกาเร่ประมุยปรำห้าปรำโซนมาภัยใบกาเร่ประมุยปรำปูนไก่ปรำปูนวิชาสถานซีอีโอคลายเชื้อปกตะลักปูกายเนะนักน้อมปูกายเนะโรคซีปูกายชาชิมิบส่วนย่อมชั่วโมงหอมดีบ้านคือจิตเซอร์ได้บอกปีวิชาไลจีซิมซัมกีสุดท้ายนักเรียนชั่วโมงแห่งเฉียงเทียงนักเรียนเรียนในคณะเด็กดับปีเอในวิชาไลฮอนไซส์แอนชั่วโมงซ้อมจันทรีให้ออนมาปีวิชาไลบัตุกเยอะนะจุ่มเรียบสู้เข้มมาจมูกจันเสียงไทยเจสันในติดดับปีกอมุ้ยในสลาแบทที่อันตรายเจตีพรำสกัดบามเปิลเข้มกระทาการบิดที่เนี่ยบรรทออเว้นกิจกรรมทีมูดาละอ้อสำหรับจำนวนเซอร์ขณะติดดับปีได้กำปองแดดสักแสนในเปปปัจจุบันได้บังไฮ่ไอยังบรรจิงในเต็มกุศลได้ยังเมียนนังเต็มกุศลในการสักแสนในโซ่ดอกบอยยังของได้ฮอยยมกระทาจับปูการบิดที่นี่ตัวคือปัจจิมีนับกักครั้งหน้าปล่อยชีวิตเซอร์ติดดับปีถึงอ้อดำไปบังไฮ่ในสมัติพิบได้ครูได้บานบังไฮ่จมูกม้าให้ทัวร์ยังนั่งเห็นนังเห็นเลยถ้ามีสมัติเพียงมุ้ยขนมกาปกุบเจนชุมเรืองใดกูบางยังจะเฉลี่ยแต่แต่เนี่ยเที่ยวจ้างบรรจัยสมัติเพียงมุ้ยระบาดเนี่ยเที่ยวไหนเนี่ยเที่ยวมีนได้แต่การขณะการมาแก้ดับใบเป็นอีกใช้ให้ดับใบใส่เราสมัติเพียงบอกคนไอ้ทางคนไอ้มีสมัติเพียงปัญหาเฮ้ยฝ่ายเนี่ยเที่ยวมาแต่ตัวบาร์บีซาวดิจ้าในขนมกาประหลงมุ้ยนี่ยมส้มนายนอมบองโปบองโปโปจังอ๋อเนี่ยได้หน้าที่ดับปีนั่งเบอร์ซึ่งเจ้าดักคนไอ้แต่มีสมัติเพียงหรือจ้างบางให้เป็นสมัติเพียงใบมุ้ยส้มเหมือนเจอโจชต่อไว้ดับใบมีเหล่ากาบังไฮปิสมาเทียบดับบอสเนี่ยมันจินห้าจีเซอร์กุกไก่กับดับวิเชียไอจังเต้หรือก็ใหญ่ดิ้งตาจีบสาวอังเล่หรือขมายส้มบังไฮปิสมาเทียบบังโอนโอนต่างอ๊อกเนี่ยจะมวยนางกำที่มันแบบมันต่อไปอ
tăng bìa bụng mặt đai rồi bao dương trai than tớ. Trong tay từ tù ban sẽ đây sẽ lành đọc gọi cái đai bị bông bro. Quát chân nhạc mơ thai trong chân nịch. Mình tham yên hưởng ở vầy gạt láng. Quát khai chân nhạc tùm nộp bùm rộng khăn ông khu xa. Tàng khuôn nơi khám mênh. Quát thờ bật quát tha. Bà ôn xây quát từ tù ban ca sạc xa cực trông cho rồi. Từ tù ban nở về vầy đại nhạc đất tây miên. Đăng bật quát tha bà ôn xây bọc quát. Chúc chê nạc nông chì vật. Ốc con là tay nhà thôi chữ bông ra lỡ. Nên chữ đáy khu đó lỡ không chữ vật khá nhông. Mà sáng biện đáy lỡ, khám yên cú priệp. Mấy có mình liền thắm thuật nọp mà extra thầm mấy khẩn tịch cả bìa miền bờ sớt thấp hiệp. Nó vô ngài. Chẳng lưu khẩn cả bàn. Lưu là món cả bàn. Khám phèn thắm bò chiệt. Nó một chút đời. Vì chia sẻ thàn CEO. Bông vắc này sẽ ở khai chìa. Bộ cơ lực phụ cái. Nẹ đất nôm phụ cái. Nẹ rốc xì phụ cái. Nâng khai khuôn chỉ nạ mình thằng ngay nà cột. CEO Master Club. Bông vắc mà chai chìa vừa cắm. Ở khai chìa nẹ đất nôm thu được cách cầm phùl. Thổ nia kì ai kê tê Eon Cambodia PLC. Xà mạnh. Rồ ha. Nghĩa y srùl. Thế này kia áp hiệu vật cho nó bọt nâng cả sự cầm, đảm bầy cả sự có, nâng áp hiệu vật sẽ tất cách sân cùng. Nguồn sĩ thà, miễn bầm ra chung sĩ vá, đó đã nâng bắt đầu bạc rõ hát toàn chật, bắt đầu chung nơi cầm cháy sạc xá, đòi lý sát, bòm tiền bắt đầu là cả nghĩa chỉ trán con lành. Bó ra miễn bằng thaym, xông tẹt tông tạm lấy tựa sạp, xôn chất sắp rằm pí, rằm bầy rồi mập hay pí, xôn bạch sắp rằm bầy, xôn chất sắp, rằm bầy rồi mập hay pí, xôn bạch sắp rằm bầy. Grom hôn thân nằm bò chết khem phèn, chìa chùm rớ, đằm bầy sáu phôn nập hiệp. Xôn cổ rộp chủ việc xuống mà càng cảm về thi nạ bằng tò bền, đại sạp đá ni đáy, có đôi chết sạp đá rõ đón này, cứ dưỡng miên bông bông bì rục đại phụ quật, xa xong tài chi bạch ở trong đó khai hát, hai phụ cài, đại nơi khăn ông cảm về thi nạ bằng tò bền rồi bỏ chừng. Đại nơi khăn ông trông ni đáy, cứ chỉ trông ti môi đỏ đáy, đại chỉ cú ti đọc buôn hao, đại khăn ông cảm về thi của quật, chỉ chết đánh đao chiến xa thế nạ chiếc biệt xa khám ai. Nơi khăn ông sạp đá đưa trong bàn chùm riệp chẳng, và thiên là bọt sạp đá ni bất chiếc thiên là bóng ngôi đại cầm bông tài chạp vào mảnh tên, tạ tôn tần nâng ca nghe sẵn cùng. Nè thằng ốc nếp bà có chiếc thọt đơn ảm bị ca nghe sẵn cùng, ca thua ca nghe sẵn cùng xem xe, đại nông ngay ní đáy cư thiên là bao dương cử. Ca nghe sẵn cùng chùi bảy khát đó sơ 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 thì đập bị đại miên ca chô rung bọ sẵn bị bốn sơ chì mùi nông bốn bọ. Vẫn tay môn ảnh trên tờ đó ca bọ sơ ai nên khi nhông còn mình play đai nằm mà chạo và thăm ca xong tham nó cũng từ đó thì nếu khi ai cái tay ion Cambodia PLC nâng chiếc bàn to nên khi xong mắc côn từ đó thì nếu khi áp hiệu cho nó bật nâng cạn sẽ cảm hai chiếc bàn to xong mắc côn từ đó nguồn xịt tha vinh đại nguồn xịt tha vinh bên bầm ra sự vạc cam đó đã tê prạ chạp rõ hạt trong tăng mi cầm chế sắc xa từ đó thì sắp hòn đài hai chỉ trong cross xong mắc côn đó tham bỏ chiếc campaign đôi tay khi ông ban chuẩn bị điều rằng thang ngay nếu như mình phải chuẩn bị lúc đại quan đang mở và cua từ lời về nhiệt sa trên nào nhiệt sa thì nãy chiếc sạc mày vận tải bông trên từ đó cả bọ sải nên khi xong ban nhà đại bông bông thôi cái này nó luôn chỉ một sân để chế bông bong ở cô sinh năm khuôn môn chuyện số bong số dây là xa hai cô chuyện số tao đào tao xin cái chỗ này qua không phong tạm tạm đang là cả lại được không thấy nè mình tờ bên nên khi em chụp trong sinh nên chỉ số hạ thì đập pin một pin sáu chia lại hơn sáu chục cả lớp đại nên khi em mới lấy sầm qua lấy đập buôn hay được không thay này đây nhưng khi em miên dịch cái đây xong mình nói thì đi làm mình tên được ban miên là cam mà bờ lồng nơi vẽ lại số ở nơi cô ti đập buôn này chuyện số bong nên chuyện số gì nên nâng tôi sẽ nói chuyện này có phong tam đan ca tôi sẽ ca lại to bị phê nhận một tàu bên khi ông bác mua số phe ra xa thì sẽ thân lại tìm đọc bí ý này vì lại bằng đường tại sao nó không tìm đúng khai bởi về thế này khi ông bất chí mình sẽ đầy rì rì mình tên đã bán trên trường cho rôn khôn ông vẹn lại số nó không cảm thấy nẹ tàu bên đàn dây chạy đánh đọc nên chỉ xa thiên nãy chìm xa khám ái đại bởi thiên đọc ngay rồi bọc nhầm thay này cứ ca nghe dòng cốm chùi bởi khá đó sẽ thân lại tìm đọc bí bạn xong ọc cùng chào con làm mình tay sẽ đọc ca nay nóng khuôn mắt mà đẹp đẹp sẽ tầm miên cầm láng chật hay miên ca ở trong trong một chơi mà tay được chơi bông cả trong sẽ đáp đai nên ca bỏ xe bọc phone để chơi nét bông xong bạc ôn sợi thuộc can bỏ sai nở và thiệt là bỏ bỏ dương chừng một năm một năm ngày
Chúng ta có thể sử dụng bởi hàng lực hồ của đôi chìa mật mật hỏi đường sách bóng bộng luôn chứ mới nóng bỏ bí sát bỏ nên khi nhóm tốt. Nếu không ngày đi đai nên khi nhóm lợi dụng bởi chỉ nói thông thông nằm bởi màu bộ xe phép nơi tầng ạc nìa. Đã chỉ nói tìm mùi nâng cư bà đoàn được bỏ bí sát nơi tầng ạc nìa đang xe phép thà. Ở bây giờ dương thua càng nghĩa ấy mùi cả đài cơ dương của các chìa tù bàn màu bộ bí sát đấy. Vẫn tại ការងារដែលយើងធ្វើការងារសង្គមវាបានផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ឲ្យយើងខ្លាំងមែនទែនវាបានផ្ដល់បទពិសោធន៍ឲ្យយើងពិសេសខ្លាំងមែនទែនដោយសារតែយើងគឺជាវ័យមួយដែលយើងត្រៀមខ្លួនចូលទៅប្រឡងក្នុងសង្គមយើងគឺជាវ័យមួយដែលត្រៀមខ្លួនប្រឈមមុខទៅនឹងបញ្ហាសង្គមច្រើនមែនទែនយើងគឺជាវ័យមួយដែលយើងត្រៀមខ្លួនចេញទៅនៅក្នុងសង្គមអញ្ចឹងពេលណាដែលយើងបានធ្វើការងារសង្គមច្រើនយើងបានស្គាល់ពីមនុស្សកាន់តែច្រើនយើងយល់ដឹងពីសង្គមកាន់តែច្រើនវាធ្វើឲ្យយើងនឹងងាយស្រួលនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមទៅថ្ងៃមុខហើយមួយវិញទៀតហ្នឹងវាក៏ជួយយើងទទួលបានឱកាសថ្មីថ្មីដែរអាកាសដែលយើងបានរៀននៅអ្វីថ្មីថ្មីជាច្រើនឧទាហរណ៍ដូចជាខ្ញុំជាក់ស្ដែងខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការ charity មួយទៅសាលារៀនអូកញុំហើយនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើ charity ហ្នឹងអ្នកនរគ្នាខ្ញុំទទួលបាននៅបទពិសោធន៍ពិសេសមែនតើដោយសារអីដោយសារតែខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំត្រូវឆ្លងកាត់ពីដំណាក់កាលណាទៅដំណាក់កាលណាល្មមទៅដល់នៅពេលដែលយើងល្មមទៅដល់សាលាអូកញុំនេះខ្ញុំត្រូវឆ្លងកាត់នៅឧបសគ្គអីខ្លះខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំត្រូវរៀបចំមិនមិនអញ្ចឹងហើយអានឹងគឺជាបទពិសោធន៍មួយដែលខ្ញុំទទួលបានហើយទី2ហ្នឹងគឺបង្កើតនូវចំណងមិត្តភាពដោយពាក្យចាស់គេពោលថាបង្កើតមិត្តឲ្យច្រើនជាងសត្រូវអញ្ចឹងណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងពេលណាដែលយើងបានបង្កើតនូវចំណងមិត្តភាពដូចជាពេលដែលយើងធ្វើការជួបមិត្តភ័ក្ដិថ្មីថ្មីអញ្ចឹងវាអាចនឹងធ្វើឲ្យយើងអាចនិយាយបានថាអូមកថាយើងអាចជួបអ្នកសុបកាឬមួយក៏គាត់អាចនឹងមិនមែនជាសុបកាទេប៉ុន្តែគាត់អាចនឹងជួយយើងអ្នកដែលគាត់រៀនអញ្ចឹងគាត់អាចនឹងជួយយើងបរៀនគ្នាទៅវិញទៅមកក៏ដូចជាជួយចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកហើយចំណុចទី3ហ្នឹងគឺយល់ដឹងពីខ្លួនឯងកាន់តែច្រើនកាន់តែច្បាស់ណាហ្នឹងហើយដូចជាខ្ញុំចង់ការពីមុននិយាយទៅមិនមែនថាជាខ្ញុំទេសឹងតាសិស្សទី12ក៏ភាគច្រើនគាត់អាចដឹងថាអនាគតទៅគាត់ចង់ធ្វើអីគេអញ្ចឹងដូចជាខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំកាលពីមុនក៏ខ្ញុំមិនដឹងដែរប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំបានទៅធ្វើការងារសង្គមការពេលដែលខ្ញុំបានទៅធ្វើ charity ខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំដូចរៀងប្រកាយញ៉ៃព្រោះដោយសារអីអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលដែលយើងទៅសុំជំនួយពីអ្នកដទៃយើងត្រូវការប្រើពីរបៀបញ៉ៃអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំបានចូលទៅធ្វើ charity ហ្នឹងខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំដូចជារបៀបញ៉ៃអត់ចេះរៀងញ៉ៃតិចដូចរៀងប្រកាយញ៉ៃតិចអាហ្នឹងក៏ជាកត្តាមួយដែលជំរុញឲ្យខ្ញុំមកប្រឡងកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនណាអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយបូកសរុបសេចក្តីមកអកត្តាទាំង3យ៉ាងហ្នឹងឯងដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលបាននៅអ្វីដែលយើងទទួលបានពីសង្គមដែលផ្ដល់ឲ្យយើងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអំពាវនាវទៅដល់សិស្សថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គាត់គួរណាតែចូលរួមក្នុងការងារធ្វើការងារសង្គមឲ្យបានច្រើនបើមិនច្រើនទេយើងហាច់ណាក៏បានមួយក៏ពីរសម្រាប់ជីវិតគាត់សម្រាប់បទពិសោធន៍គាត់ផ្ទាល់ដែរដើម្បីឲ្យគាត់បានទៅថ្ងៃអនាគតទៅគាត់អាចនឹងងាយស្រួលដាក់ CV ក្នុងការធ្វើការងារជាដើមហ្នឹងហើយអរគុណច្រើនអ្នកនរអគ្នាចាអរគុណមែនតើដល់ការបកស្រាយបងប្អូនស្រីដូច្នេះយើងក៏ចង់ឃើញការបកស្រាយបងប្អូនផងវិញដែរអញ្ចឹងសូមបងប្អូនធ្វើការបកស្រាយបាទអរគុណបងមុននឹងការចូលដល់ការបកស្រាយខ្ញុំបាទសូមលើកយកនៅពាក្យកន្លឹះមួយយកមកបកស្រាយជូនសិនពាក្យនោះគឺពាក្យការងារសង្គមការងារសង្គមគឺមានន័យថាគឺជាការងារទាំងឡាយណាដែលយើងចូលរួមធ្វើនៅក្នុងសង្គមដែលជាប្រយោជន៍ផ្ដល់ឲ្យយើងនិងសង្គមជាទាំងមូលបើយើងត្រឡប់មកវិញបើយើងនិយាយពីសិស្សសានសិស្សថ្នាក់ទី12គឺសកម្មការងារសង្គមនោះគឺវាពិតជាសំខាន់ណាស់សម្រាប់ជួយឲ្យគាត់នឹងដឹងពីបញ្ហាសង្គមយល់ដឹងពីបរិបទនៃសង្គមមុននឹងគាត់ឈានចូលទៅក្នុងការរស់នៅជាមួយនឹងសង្គមនៅពេលបញ្ចប់នៃមហាវិទ្យាល័យនៅវិទ្យាល័យតើការងារសង្គមនឹងអាចជួយអ្វីខ្លះដល់សិស្សានុសិស្សថ្នាក់ទី12មុននឹងការឆ្លើយនៃប្រធានបទនេះខ្ញុំសូមលើកយកនៅ3ចំណុចចូលមកបកស្រាយចំណុចទី1នោះគឺការទទួលបានចំណេះដឹងនិងទទួលបានចំណេះដឹងនិងជាឱកាសនៃការចែករំលែកនៅពេលដែលយើងចូលរួមក្នុងកិច្ចការងារសង្គមបានច្រើន
cứ thua dương nước từ tua ba nơi chừng này đằng thay thay bỏ bị sao thay thay phải đã chui áp bị vót luôn dương nước miền cà ri chừng ràn hơi mà giang với tiết bi có chiều ca ao dương nước bên trên xem mặt phết đại dương miến trái chun từ đầu nẹt châu rúm không cái càng ngày dùng công chừng mùa dương phong đài chắc sáng tôi chưa có xuống áp rung dương bị chừng bằng cây lá để đập non tay vẫn đứt sự phi cha hăng chun là rắn có ban bằng ca nó cam thêm hoa sọp chiết lực thì prams đại pi vị chia sang nông vị sọt cam nó không chỉ làm pi pon đào bằng bún đại miên bực đại không cơ bằng nón trong ao dù vị chôn được co sơ sàn sơn hạ thì tập pi thì sơn nắng ban cho luôn bằng hai như sự mặt tập hiếp rồi co nay nam muôn thì chúng ta đang được bọc quất cho luôn chạy em lệ nó về đại co cho luôn chạy em lệ nó thay đang chui quất nó bằng ca nơi chúng ta đang không ai thằng đài hai chạy lại co chúng ta tập pi nó cứ ca bằng đo cùng nứt sai hai chiếc không ca nghe sừng cung nếu bé đã dân châu luôn không ca nghe sừng cung dương tay tay trong khơi sừng cung dương miền ca đi chấm rán miền ca bị vọt để chân này nếu bé đã dân bình vô rồi co ao sơ san sơ thạ thì tập pi nó châu luôn không cái ca nghe sừng cung ở bàn trán cứ miền này tha sừng cung chiếc nó cứ miền dù bị chấm để từ tu qua nơi đầm lầy nơi cây cang nơi rừng cốm bàn cho bác đặt phơi ơi rừng cốm chia dương nước miền ca đi chầm ran hai chầm nói tị bay nó cứ chia ca chia pê đại dương trời bằng can mật tập phết phết rạp phết nó sao kỳ phết nơi pê đại dương cho rung không cang nơi rừng cốm bàn trán cứ dương ai từ tu ban nâng squa mà nô thay đã ai vô bị khnề bán ai phơi ca chỉ mỗi khnề bán giang rồi lún hai viên cô chia ca mua đại dương ai thua ca chỉ một khía và có bài ca xa một kỳ thiệp chạy sát đi ca thua tục vệnh trên kê nó không khai bởi vệnh đại chia ca bằng bài cái tạ ca mùi dương khơi miên ca cho ruông bị thân nạc tật nông khai đối chia ai đâm chia sổ mê thi rồi có ai đâm sổ sổ khá nó có bàn cho ruông nâng chui chùm rôn ai dù chân sơ sàn sơ thân nạc tìm đọc bí nó cho ruông thua để ở khía đâm bay chia bởi giao đám bay chia ca bằng ca nở vậy thamay để vừa ai khai dương nâng miên mộc mọt phòng đài bạc xong ọc côn chào ọc côn lòng mình tên ca bỏ xe bạc ôn ôn các bác gặp đợt bóng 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 sài chẳng cờ ca mẹ thi sẵn cung rồi mà có ca nghe sẵn cung nó sắp sẵn tài chui tại đó sắp sẵn tài đọc bì mình thêm tài chui đọc luôn dưới chui đọc sẵn cung tiệt bồi dương hỏi ngay bồi dương sắp tài lành sẵn cung dưới cho sẵn cung bởi dương áp hiệp bọt để sao thì dương cho áp qua áp hiệp bọt nâng ngay bản bồi dương nó nghĩa cho rúm hay mười nực phơ ca nghe được ổn tại mình thêm bị ca bỏ sài bóng miên sầm nùa đai phù mà nèo bỏ sài mình bỏ qua mình tên bóng chạm bà rõm hay cả chọn đơn khá đây tới thức bóng chưa chạy tha bóng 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 chỉ thấp cho rung ca nghe sẵn cung mày tại sầm nùa bóng bỏ thông bách đôi khá đấy bóng thấp bóng xu sầm nùa tha ta bóng thấp cho rung ca nghe sẵn tề hai bà sân chiến đái nó ôn miên bảo sao đấy để tạ tôn đường ca nghe sẵn cung để chọn chạy lời tân nhẹ đài qua là toàn bán cho rung ca nghe sẵn cung á bóng xoay bóng bóng chỉ nhẹ nó một không ca trở lại và bóng chim sông trải sầm nùa nhóm ban cho rung không cách ca nghe sẵn cung đái đôi chia nó không còn dụ chân so so thì có cứ ban cho rung không ca thưa tục ngờ về trên kê đôi để nhóm ban điệp rộng bánh bánh chắc hơi mà giang bên tiết cứ ban cho rung không ca sầm ad bài than rồi có cho rung không cam thi sầm cran chị đàm chẳng mà tôi đây nhóm cho rung nó cứ nhóm ban tập tour mà bên pi vậy đây nhóm ban tour nó cứ ban tour trai mình tên được bài ban khi ông điệp rộng bánh bánh chắc đời này hát cứ càng nghe sủng cung nó cứ viết bớt chuyện sủng khan đại trời đại tiêm ti ao dùng chân sơ sàn sơ sàn thì đọc pin nó trôi rúm đam bay áp vật luôn bà bong sủng ọc cung chào ọc cung chào sủng này ọc say nương ngay ọc cung bong sủng mẹ sủng nữa nếu bây đại nhóm ăn thua càng nghe sủng cung nhóm ăn thua càng nghe sủng cung mỗi đôi chuyện nhóm thua cha được thấy tôi sẽ là ọc cung nhung tôi sẽ là ọc cung nhung hai bên nó cứ nhóm tụi bạn bọt vì sao để nhóm dậy mình chấm nhóm đăng tha nhóm thở trong nhóm đăng pi đầm nặng ca này ca trong cả đó nè nhóm đăng tha ở môn đường nhóm tụi đó sẽ là hiện nó nhóm thở thua ấy cái một nhóm thở xua qua miền nhóm thở sôm pi là khổ để quạt nơi sẽ là nó tua hai mũi tiền nó cứ nhóm tụi bạn nơi là việc dân trên này đăng thay chẳng nghe nghe tụi kia là việc dân ai đăng tha về đại dương phơi càng nghe nắng là việc tha to từ một tiệt vậy tới nhưng ăn gì bán hai chết về đại dương to từ một tiệt á về đại dương ở thở đã hai được một co tới hiện khảo vật tệ rồi môi cổ về đại dương thở phơi càng nghe về khác cái ác suy dân tha dân nắng thọ phơi càng nghe sủng cung đại ở đại sa ấy đại sa ta kê chẳng đăng tham mình nữ đại môn nữ kê ao dân thở phơi càng nghe ấy mùi
cái chăm đăng tha ta dương nó che lưu biệt che chui nè đặt tay ớt mình chỉ một phần mình đặt mà để vô mà chẳng bị ai lỡ mẹp dương để xa ta dương ai đã CV thua ca được môi cột bàn hai được cô ta khảo bật tệ chào con mến tên sẽ đọc chậm lại chẳng đôi con phong bàn giấy bóng bóng sẽ tài thlop cho rung và càng nghe sẵn cùng ta bóng chọc bò mà quên đại sao tờ miên dù của chân một chân con giấy tha anh giấy mang tha một chân nguồn tôi con giấy tham vây nâng viên mình xạ xong không ca thua càng nghe sẵn cùng về chắc bóng vô tha chậm lại nâng viên trâm trớ rung môi có ọt có cơ tha vây nâng chỉ vây sắc xa dân cua tại bắt đầu lời ca sắc xa chỉ chiên ca tờ thơ càng nghe sẵn cùng miên vây mới thể đại dân cua được cười chắc bóng cơ tha pi nâng viên cua tại đào tầm tâm khía rung môi dạng nè ca thua ca nghe sẵn cốm cua tại đa tầm tâm tiết không quay sạc xá rồi dạng nè bông xùm nữa chào bán ok chắc bông xong ai bông xây chỉ nhận nộ một lòng ca trở lại nâng ngay bông ốc con thần xùm nữa nâng ngay đầy nhóm trong trái khăn mạnh tên để xa tập bê đầy nhóm thua ca nghe mũi tên sẽ là hiện ô của nhóm nâng cư miên mà nữ chọn mạnh tên nhóm anh dạy ban tha ở quát ai nâng dạy ôi nhóm tha ư hãy không ai sơ hành châm bắt thua ca nghe chân tờ ơi hãy phần hiện sân tơ là miệng chân anh á bông tay trong phép đất ở khai thang chứ mình thay dương không ai đương môi của dương thơm ấy vậy sầm khăn lơ cùng đợt dương thay dương trong chui sầm côm dương ọt chẳng lùi việc tha ca nghe sầm côm hai nâng ca hiến cứ việc đa đặt tâm khỉa dương thử chết chui áp vật sầm côm dương hai dương cứ thử chết lùi việc dương cất bị hưởng hiến na nhưng mà mình thua chết tập thua ca nghe sầm côm cất tập bị ca nghe sầm côm đó cất bị hưởng hiến nè chẳng nhóm sầm nhóm trong việc tha về để dương thua ca nghe ấy môi dương bà chân cất bị phía sầm đầy nâng tế để xa tập về kha tới quật ai nâng lùi việc chắc ta chọn phần lời chân á nè chân ấy này là khi nhóm trong phép tha ca nghe sẵn cốm hay đôi nhóm nhảy mình chẳng ca nghe sẵn cốm hay nâng ca hiến cứ đa tập tâm khỉa phổ dương có thể che chui sẵn cốm nhớ hai dương có thể cất bị khuôn ai này là biệp chẳng nâng ngày ốc con trần cha cho thằng bộ ông bảo vệnh tên lời sẵn đồ đích nế bà bóng kiếm xong cho ai lời sẵn nố đà ca nghe sẵn cốm có việc chia cả ta môi dàng sẵn khăn nó không chỉ vượt vào dưỡng hoặc ca sạc xác có việc bất chia sẵn khăn này chẳng dương trời tại miền tê về lìa nam muối thuê cả phía con ai bàn cho bạn luôn thay dương cua tại châu rung không cách càng như sùng cung bạch na đam bay ở dương nắng từ tua ban pho về giáo ngập đam bay chui ăn phục vụ đào sùng cung dương phong nắng thuê dạng na đam bay ở dương nắng từ ca lên sau bạch dương nắng tây ban đào rồi luôn chẳng càng như sùng cung cứ bị bớt chia sùng khăn bạn ở bằng con cha ông con phang mình tên sau đó cắt tai sầm đùa chắc đôi bông bông thì dễ chăng cặp bắt cay sầm cốm dương cỏ cua tại phơ dương cỏ phơ biết liên cỏ dương phơ phần tai sầm khăn cứ dương luôn dương chia bay bay ở ban trái pe về để xong sọ vừa tha ca thì dương hiến có chip này mới để dương chui sầm cốm này dương trong top snow là chỉ nhận đơn là dương miết tập can sầm cốm đôi để bông bông ban dễ tai bông nơi tầm miết sầm đùa mới tiệt để tạo thành năng ca hiến sầu đai phổ quan này khác còn lượng lang tha ca thua ca nghe sầm cốm chớn thổi bạc bọt đang ca hiến sầu trong mong trong ở bông bông anh bỏ xe cùng cả trai với tha ta ca nghe sầm cốm nó bị bạc bọt đang ca hiến sầm rồi phía rồi đưa môi có mẹ này để xa ta hưởng ấy bàn việc bạc bọt chàng để cho nó soi bông pro trên này nó một năng ca chả bà bỏ con chị tôi tới nó bây giờ dân phương cao vậy cái đó tôi tăng cho mình phò bạc bọt nên mình phò bạc bọt bảo vệ chẳng dân cua tại bàn chạy vì ở chỗ ba ta dương trời thua ca nghe sẵn cùng nâng đòi phơi ná đòi vị thi ná đam bay cùng ao miền phà bạc búa từ đó cài càng người sùng cung vào giường hơi nước non niêm dương chỉ sơ trắng dương cua tại châu rung càng người sùng cung mày đam bay ở dương nó đăng tha không sùng cung nó cái tờ ca ấy cái bạc cái khoác hạt ấy trắng dương ai thà châu từ chui bằng quanh mình thái đam bay ở dương nó miền ca vừa vượt hơi mà giang bên tiếp nó cứ nó bê đại dương ở châu rung không cách càng người sùng cung cứ ai thua ở dưỡng miên tầm nhạc tầm nâng thì môi nâng sẵn cốm đà ai chui ở dưỡng nâng miên phiệp khoa hàn nâng ai phải chơ mốc tua thì môi sẵn cốm bà sẵn cốm chào con chào chân này của ông sẽ bên cái lời sẵn đấy kia nhung xôm xung lỗ sao mày mà bong sư tha để đại sao ta nẹt lá quan dễ tha vì ai bắt bò đâu ca hiển sổ ta dương về vị thị ấy đầm bay cùng ọ đầm bay cùng ọ bị bắt bò quá lá chưa chân nên người bong ọ con chờ chờ xung lỗ tam tơ tơ ca để dùng thua cái ca ấy cứ đau đôi khang bong vậy mình chấm cứ ao thì dùng thua cái ca ấy cứ đau cứ thở tâm chuột nơi pho bị ba đôi môi cứ chuột nơi pành hai vấn tai đầm bay đi cùng ao dương bắt bò khang mình tên tim mũi cái dương thở chết bay chạy nơi pèo lìa pèo lìa hiển cái dương thở hiển pèo lìa đại dương bây giờ đại dương thử thơ ca nghe sẵn cốm của dương thơ hai tí bì nắng
nếu bây giờ dân thua càng nghe sống cố mà nó được khỉa vì ai đừng thua ở nâng cố chụp này mũi để thua ở ca cực bỏ dơ phép khá hàn bỏ dơ nó bị cam tài đây chụp rán từ mục nhưng vì ở miền ấy thật chụp phát bác bó khá lăng ấy để sao ta vì ai áp vật dân ai áp vật của anh từ mục và to tiền tiền để sao ta dân ai từ tụ ban ấy thầm mấy tụ ban nó bọc sao thầm mấy đưa nhóm dạy khăn lơ mà anh chấm chẳng ấy càng như ở ca để dân thua càng như sống cống vì ai đồng miên phải cho một lần phát bắt bỏ và xâm chỉ dân ở chết bay chai bèo và lía được môi cô dân ở chết bay chai thả ướp bên ai dân thở thở ấy bên ai dân thở thở ấy chẳng chào ông con chẳng chào ông con lòng mình tên ở chung cuộc bỏ sai đấy sao tập vẽ tim muốn đi chất chiên một đó thì mình chất chiên tại đó dân sai ở nơi vẽ tí pi hai bàn tay nó không vẽ tim muốn đi đai và xin chỉ bom ô này miên sầm nua ai comment sầm nua nó kháng cao ban hai krong ca nghiên là chưa được sầm nua là bay mà xua bom ô nơi vẽ tí pi đai chỉ vẽ sầm nua chầm làm pi tu này cái chốn hai nơi chỉ vẽ chào sủa được chứ nét pi cam thì nè mình to bén sầm ăn nhát sầm rạ một bom tách sần nó một chút đời vì chia sẻ thàn CEO bồng vắc này sật ao khai chia bộc có lớp phụ cái nẹ đất nôm phụ cái nẹ rốc xì phụ cái nâng khai khuôn chỉ nạ mình thằng ngay nà cột CEO Master Club bồng vắc mà chai chì vừa cắm ao khai chia nẹ đất nôm thu được cách cầm pùl thổ nia kì ai kê tê Eon Cambodia PLC xà mạnh rò ha nghe y srùl thế này kia áp hiệu cho nó bắt nâng cả sự cầm đảm bày cả sự có nâng áp hiệu sẽ tất cách sân cùng nguồn sĩ thả miễn bầm ra chung sĩ vá đó đã nâng bắt đầu bắt rõ hát toàn chật bắt đầu chung nơi cầm cháy sạc xá đòi lý sát bắt đầu tiền bắt đầu cả nghĩa chỉ trán con lành bắt đầu miễn bằng thám sống tẹt tông tạm lấy tựa sạp sôn chất sắp rằm phí, rằm bầy rồi mà phay phí, sôn bạch sắp rằm bầy, sôn chất sắp, rằm bầy rồi mà phay phí, sôn bạch sắp rằm bầy. Grom hôn thân nằm bò chết campaign, chỉ chùm rớ, đằm bầy sáu hôn nập hiệp. Ladies and gentlemen, let's see our contestant of English speaking contest that they show their impression on our program. Okay, hello. Hello. Yes, can you introduce yourself? My name is Kang Sok Pravit, and yes. I am a 12th grader from Prasi Sawat High School, and I'm from 12A2. Okay, then why did you decide to join an our program? Well, I decided to join the Onet Van Dorwin program because I want to overcome my obstacle, a lot of which is stage fright is one of my obstacles. So I want and I also want to show the ability that most of my friends and I who have the same ability to show people that we have the ability to do something we love. So and also I want to meet new people and overcome my fear. You're one of the contestants who performed the round one, so you will surely go to the round two. So what are your commitments? Yes. Well, after dealing with a formidable opponent, I have learned that there are a lot of people who have potential in a lot of ways, and after passing to the second round, I am going to try harder, and I'm going to research, and I'm going to try all my best in order to pass to the next round. Can you briefly tell me about what did you learn from our program? The Net Ban Toa Win program is a very good program, to be honest, because first of all I learned that the program is all about encouraging youth to share their ability, to show their ability, and also to teach youth that youth are a very powerful source of developing the country. Okay, do you have any suggestion to the new generation that they are in grade 12? Yes, why should they join with Net Ban Toa Win program? I don't have much to say about this one, but I would like to encourage a lot of people, especially 12th grader, if you have the ability, if you think that you have the ability, and then don't be afraid to show your ability, because nobody can spot your ability in the dark. Only if you share it in the light, and then a lot of people can see it, and a lot of people will know nationally and internationally how good we are. Okay, thank you for sharing and joining with us on Net Ban Toa Win program. Okay, ladies and gentlemen, we have three types of contestants.
The first is Khmer speaking contestant, the second is English speaking contestant, and the last one for the outstanding student. And we provide all the opportunity for all the grad 12 students that they have their potential to show. Okay, thank you. On card mobile សាមញ្ញរហ័សងាយស្រួលខ្ញុំត្រូវការទុនបន្ថែមខ្ញុំចង់រៀបចំក្រៅឲ្យល្អជាងនេះខ្ញុំចង់ថែមស្រះមួយទៀតបើមិនអាចពង្រីកអាជីវកម្មខ្ញុំបានតើអ្នកកំពុងត្រូវការដើមទុនពង្រីកអាជីវកម្មមែនទេឥឡូវនេះធនីគារអភិវឌ្ឍជនបទនិងកសិកម្មផ្ដល់ជូនឥណទានគាំទ្រសិប្បកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់ត្រឹមតែ 5% ប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយឆ្នាំកម្ចី 5,000 ដុល្លារការប្រាក់ត្រឹមតែ 21 ដុល្លារប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយខែធនីគារអភិវឌ្ឍជនបទនិងកសិកម្មដើម្បីកសិករនិងអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមសូមស្វាគមន៍មកកាន់វគ្គទី2ដែលជាវគ្គសំណួរចម្លើយពីទស្សនិកជននិងការសួរសំណួររវាងបងប្អូននិងបងប្អូនដែរចាដូច្នេះដែលសារតវគ្គនេះជាវគ្គសួរសំណួរដូច្នេះនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតមើលសំណួរមួយពីរដើម្បីយកមកសួរបងប្អូនសិនអូខេដែលសារតមានអ្នក comment ច្រើនហើយតាំងយើងជ្រើសរើសមួយសំណួរដើម្បីយកមកសួរបងប្អូនដែលសំណួរនេះគឺបានមកពី top fan យើងម្នាក់គាត់សួរថាតើការងារសង្គមជួយអ្វីខ្លះនៅពេលដែលយើងប្រឡងចប់ទី12បន្ទាប់ពីយើងចប់ហើយវាជួយអ្វីយើងខ្លះដូច្នេះបងសូមអនុញ្ញាតឲ្យបងប្រុសធ្វើការនៅក្នុងការឆ្លើយសំណួរបាទអរគុណបងនៅពេលដែលយើងចប់ទី12តើការងារសង្គមនោះវាជួយអ្វីខ្លះដល់យើងការងារពិតណាការងារសង្គមនោះគឺវាជួយឲ្យយើងបានច្រើនមែនទែនដោយការដែលខ្ញុំរៀបរាប់ពីខាងលើម្បាញ់មិញអញ្ចឹងហើយតែខ្ញុំចង់បន្ថែមទៅលើសំណួរនេះគឺចំណុចទី1គឺយើងទទួលជួយបង្កើននៅតម្លៃនៃប្រវត្តិរូបសង្ខេបរបស់យើងនៅពេលដែលយើងចូលរួមដាក់ពាក្យការងារឬក៏ដាក់ពាក្យអាហារូបករណ៍អញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលឃើញប្រវត្តិរូបសង្ខេបយើងគឺគេអាចយល់ដឹងពីយើងបានច្រើនថាតើយើងនឹងជាមនុស្សដែលចូលជួយចេះជួយក្នុងការងារសង្គមដែរឬអត់ឬក៏យ៉ាងណាហើយមួយយ៉ាងវិញទៀតនោះគឺវាជួយឲ្យយើងនឹងក្នុងការមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយនឹងសង្គមនៅពេលដែលយើងចូលរួមធ្វើការឬក៏ចូលរួមធ្វើអ្វីនៅក្នុងសង្គមនោះគឺយើងអាចយល់ដឹងពីសង្គមបានច្រើនចាអរគុណខ្លាំងមែនតើចាស់ចំណាយបងស្រីវិញទៅលើសំណួរដូចគ្នាចាអរគុណច្រើនសម្រាប់សំណួរសម្រាប់ខ្ញុំការដែលយើងធ្វើការងារសង្គមហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចប់នៅពេលដែលយើងប្រឡងបាក់ដុតចប់គឺវាផ្ដល់ផលឲ្យយើងក៏ដូចជាអូមាថាយើងចង់ដាក់អាហារឧបករណ៍មិនថាយើងទៅរៀននៅស្រុកឬនៅក្នុងស្រុកឬមួយនៅក្រៅស្រុកទេគឺគេទៀមទាពេលខ្លះទៅគេអាចនឹងទៀមទាសួរយើងថាតើយើងនឹងធ្លាប់ធ្វើការងារសង្គមដែរអត់ព្រោះថាអាហារឧបករណ៍ខ្លះគឺចង់ដឹងថាយើងនឹងជាមនុស្សជាប្រភេទមនុស្សដែលគិតពីប្រយោជន៍រួមឬមួយក៏ជាប្រភេទមនុស្សដែលគិតតែពីប្រយោជន៍ខ្លួនឯងហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺវាអាចមានប្រយោជន៍នៅពេលដែលយើងបានធ្វើការចូលទៅធ្វើការនៅពេលដែលយើងដាក់ CV ឬខ្ញុំនិយាយខាងលើអញ្ចឹងព្រោះថានៅពេលដែលក្រុមហ៊ុនមួយមួយគេត្រូវការមនុស្សដែលរបៀបចេះជួយអ្នកដទៃមនុស្សដែលមានបទពិសោធន៍ពីការធ្វើការងារក្នុងសង្គមច្រើនឬមួយក៏ជាប្រភេទមនុស្សដែលអាចនិយាយបានថាជាប្រភេទមនុស្សដែលមានបទពិសោធន៍ច្រើនទៅតាក់ទងក្នុងសង្គមណាអញ្ចឹងការដែលយើងធ្វើការងារសង្គមវាអាចផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ឲ្យយើងពីរនឹងធំធំសម្រាប់ជីវិតយើងផ្ទាល់
ចាអរគុណចាអរគុណខ្លាំងមែនតើដោយបងប្អូនបកស្រាយចឹងកាប៉ាត់ការងារសង្គមបន្តពីយើងក្នុងរយៈដប់នោះក៏មានផលប្រយោជន៍ពេលដែលយើងចប់ទៅក៏យើងទទួលបានផលប្រយោជន៍ពីវាវិញដែរមិនថាតែបានផលប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងដោយបងនិយាយខាងលើគឺដល់សង្គមជាពិសេសផងដែរទាំងដោយសារតែបងឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួររបស់បងប្អូនស្រីម្នាក់មួយទៀតវិញដែរដោយបងប្អូនបកស្រាយកន្លងមកសម្បត្តិការងារសង្គមសិតតែផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់ពួកបងប្អូនតាំងពីសិស្សទី12បន្តែចឹងគាត់មកអានសំណួរគាត់តែម្ដងមកវិញហ្មងណាចឹងរៀងវែងតិចតែបងគិតថាចាំបងសម្រួមឲ្យគាត់និយាយថាការងារសង្គមពិតជាជួយប្រយោជន៍ដល់សិស្ស12ជាច្រើនតែនៅមានសិស្ស12មួយចំនួនទៀតមិនព្រមចូលរួមការងារសង្គមហើយចឹងគាត់សួរថាតើយើងគួរតែមានវិធីសាស្ត្រណាដើម្បីឲ្យពួកគាត់ចូលរួមការងារសង្គមអញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញគាត់សួរគាត់ថាតើមានវិធីសាស្ត្រអីជំរុញឲ្យអ្នកដែលគាត់អត់ព្រមចូលរួមការងារសង្គមនឹងមកងាកឃើញការងារសង្គមឲ្យចូលរួមយល់បងនិយាយយល់សំណួរបាទអូខេអញ្ចឹងបងធ្វើឲ្យបងស្រីជំនុំមកក្នុងការឆ្លើយអរណងៃអរគុណបងសម្រាប់សំណួរចាអសម្រាប់ខ្ញុំអ្នកដែលគាត់ទី12ខ្ញុំជំរុញទឹកចិត្តគាត់ឲ្យគាត់ធ្វើការងារសង្គមឲ្យបានច្រើនដូចខ្ញុំនិយាយចឹងថាទោះបីមិនច្រើនយ៉ាងហោចណាស់ក៏មួយឬមួយក៏ពីរដោយសារអីអ្នកដែលគាត់ជាអ្នកដែលគាត់ក្នុងវ័យគាត់ជាហៀរថ្នាក់ទី12គាត់គួរតែគិតថាអ្វីដែលពេលដល់ពេលកំពុងហៀរហ្នឹងកាលណាដែលយើងប្រឡងចប់គឺជាវ័យមួយដែលយើងត្រូវប្រឡងចូលទៅក្នុងសង្គមបាក់ឲ្យបានច្រើនពេលដែលខាងមុខទៀតយើងអាចនឹងមានបញ្ហាឬមួយក៏អាចនឹងប្រឈមមុខជាមួយនឹងបញ្ហាសង្គមច្រើនអញ្ចឹងអ្នកនរអគ្នាគួរណាតែធ្វើការងារសង្គមឲ្យមានបទពិសោធន៍ឲ្យយើងបានយល់ដឹងពីសង្គមមួយនឹងឲ្យបានទៅច្រើនថាតើសង្គមឥឡូវនឹងកំពុងតែជួបប្រទះនឹងបញ្ហាអីខ្លះអញ្ចឹងការណាដែលអ្នកនរអគ្នាបានចូលរួមនៅក្នុងការងារសង្គមវាអាចធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ថាបញ្ហាសង្គមឥឡូវនឹងវាចាចាអញ្ចឹងយើងអាចនឹងធៀបខ្លួនចូលទៅប្រឡូកមួយវាយើងអាចនឹងធៀបខ្លួនចូលទៅដោះស្រាយជាមួយវាបានយ៉ាងងាយស្រួលអញ្ចឹងខ្ញុំជំរុញឲ្យអ្នកនរគ្នាយ៉ាហោចណាស់ម្នាក់ក៏បានមួយដែរហ្នឹងហើយអរគុណច្រើនចាដូចបងស្រីបានបកស្រាយចឹងបងសូមបញ្ជាក់សំណួរម្ដងទៀតទៅកាន់បងប្រុសព្រោះខ្ញុំវិញដែរមិញតើយើងមានវិធីសាស្ត្រអ្វីដើម្បីឲ្យជំរុញពួកគាត់ក្នុងការចូលរួមកម្មវិធីការងារសង្គមធូនសោះបាទបងយើងដឹងថាការងារសង្គមនឹងគឺវាបានជួយដល់សិស្សនិស្សិតទី12នឹងច្រើនតែហើយអ្វីបានជាពួកគាត់នឹងមួយចំនួនតូចមិនចូលរួមអញ្ចឹងយើងគួរតែធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យគាត់ចូលរួមអញ្ចឹងយើងទី1គឺយើងជួយបញ្យល់គាត់អំពីតម្លៃអំពីគុណតម្លៃនៃការចូលរួមក្នុងកិច្ចការងារសង្គមពីព្រោះយើងរស់នៅគឺមិនមែនរស់នៅតែតែឯងទេអញ្ចឹងគឺយើងរស់នៅប្រឡូកជាមួយនឹងសង្គមពិតដែលយើងត្រូវតែបំពេញទូនីតិឆន្ទៈក្នុងការស្នេហាជាតិឬក៏ជួយអភិវឌ្ឍសង្គមអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាឲ្យគាត់យល់ពីតម្លៃនៃពលរដ្ឋម្នាក់ៗសម្រាប់ការជួយសង្គមហើយចំណុចមួយវិញទៀតនោះគឺយើងត្រូវបញ្ជាក់គាត់ថាហេតុអ្វីបានជាគាត់ត្រូវចូលរួមអញ្ចឹងគឺទីមួយគឺគាត់បានបបសាបផ្ទាល់ខ្លួនឯងដោយតែបានខ្ញុំលើកលើនៅក្នុងតលហៃករបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺគាត់អាចទទួលបានបបិសោតឬក៏ចំណេះដឹងដែលអាចជួយអភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់នៅពេលដែលគាត់ចូលរួមប្រឡងក្នុងសង្គមបាទបងសុំចាអរគុណខ្លាំងមែនតើដូចជាបងប្អូនបានបកស្រាយយើងគួរតែប្រាប់អំពីអត្ថប្រយោជន៍ទៅកាន់គាត់ដើម្បីឲ្យគាត់នឹងអាចមានការគិតហើយនឹងការចូលរួមព្រោះថាការងារនឹងវាមិនមែនជាការងារមួយដែលយើងលះបង់ពេលវេលាខ្លាំងទេអាចធ្វើតែមកល្មមហើយយើងធ្វើវាដើម្បីខ្លួនយើងនៅក្នុងសង្គមដូចខ្ញុំបាននិយាយឡើងខាងលើម្ដងហើយម្ដងទៀតចឹងអញ្ចឹងដោយសារតែមានការខមមិនសំណួរច្រើនដូច្នេះនាងខ្ញុំសូមជឿរើតែមកសំណួរតិចទេដែលជាសំណួររបស់ទស្សនិកជនដែលមកសំណួរទៀតនោះគឺបានមកពីថាហ្វេនយើងម្នាក់ទៀតដែរដែលគាត់សួរថាការចូលរួមការងារសង្គមនឹងពិតជាជួយឲ្យយើងរីកចម្រើនមែនដែរឬទេក៏ប៉ុតដូចបងសូមបញ្ជាក់បន្តិចក៏ប៉ុតការងារសង្គមដោយតែបងប្អូនបកស្រាយគឺវាមានថាប្រយោជន៍ច្រើនតែការរីកចម្រើនរបស់ខ្លួនឯងតើវាផ្ដល់ការរីកចម្រើនអ្វីខ្លះដល់យើងសូមឲ្យបងប្រុសធ្វើការបកស្រាយនេះបាទសូមអរគុណបងយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលយើងចូលរួមក្នុងកិច្ចការងារសង្គមគឺយើងទទួលបានផលប្រយោជន៍ទេតែហេតុអ្វីបានជាយើងនឹងត្រូវតែចូលរួមហើយទទួលបាននៅចំណេះដឹងអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលយើងចូលរួមគឺយើងទទួលបានចំណេះដឹងឬក៏បទពិសោធន៍អញ្ចឹងយើងធ្វើយ៉ាងណាយើងមិនមែនថានៅពេលដែលយើងចូលរួមការងារសង្គមយើងមិនមែនថាចូលទៅលេងលេងឬក៏ចូលទៅលំលំទេយើងទៅចូលទៅដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងអញ្ចឹងតើក្នុងសង្គមនឹងគេត្រូវការអីគេខ្វះអីអញ្ចឹងយើងយកបទពិសោធន៍របស់សង្គមនឹងយកមកអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងដើម្បីយើងនឹងរីកចម្រើនទៅថ្ងៃអនាគតបាទសូមអរគុណច
Chà, ông con khăn mình tên bảo ơn cho này bảo ơn sợi bệnh. Nâng ngay bảo ơn ông con mình tên xin mẹ xin lúa. Hả? โอเคโอเคบ่แคบเอ่อถ้าตาการงานสังคมนั้นเวช่วยយើងរីចម្រើនអ្វីខ្លះចាចាអឺនឹងហើយអ្នកនរគ្នាការងារសង្គមមកពិតយើងដូចខ្ញុំនិយាយពីខាងលើមកតតែតតែអញ្ចឹងថាការងារសង្គមពិតជាផ្ដល់ផលប្រយោជន៍យើងច្រើនមែនតើទាំងដល់ពិសោធន៍តាំងការដែលធ្វើឲ្យយើងស្គាល់ខ្លួនឯងបានច្បាស់ជាងមុនប៉ុន្តែលើពីនឹងទៀតធ្វើឲ្យយើងមានភាពក្លាហានជាងមុនទៀតដោយសារអីពេលណាដែលយើងបានចូលទៅជួបមនុស្សកាន់តែច្រើនយើងបានស្គាល់ពីមនុស្ស ដោយសារអីពេលណាដែលយើងបានចូលទៅជួបមនុស្សកាន់តែច្រើនយើងបានស្គាល់ពីមនុស្សបានកាន់តែច្រើនយើងបានហ៊ានពាក្យតាច្រឹកមនុស្សកាន់តែច្រើននឹងធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងមានភាពក្លាហានជាងមុនយើងហ៊ានចូលជាមួយនឹងសង្គមនឹងកាន់តែច្រើនជាងមុនអញ្ចឹងការណាយាយតើខ្ញុំដូចខ្ញុំនិយាយដែរអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យទាំងអស់គ្នានឹងគួរណាតែចូលធ្វើការងារសង្គមបានតែច្រើនព្រោះថាវាផ្ដល់នូវបទពិសោធន៍ជាពិសេសគឺបទ
ខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនយើងនឹងយកមកឆ្លើយនៅសប្តាហ៍ក្រោយៗទៀតដែលប្រធានបတ်នឹងតាក់ទងដែលតាក់ទងដូច្នេះបើវគ្គនេះដែរដូចជារបស់មកភាពខាងលើគឺជាវគ្គមួយដែលបងប្អូនត្រូវចោះសំណួរសួរគ្នាម្នាក់មួយសំណួរហើយនឹងមានការចាក់បំពេញគ្នាដែលដូច្នេះបងសូមឲ្យបងស្រីជាអ្នកនាំមកក្នុងការសួរសំណួរទៅខាងបងប្អូនប្រុសនឹងហើយដូច ដូចយាយមិនអញ្ចឹងថាការងារសង្គមគឺបានផ្តល់ផលប្រយោជន៍យើងច្រើនមែនតើអញ្ចឹងខ្ញុំចង់នឹងថាជាថាបើសិនជាសិស្សទី12ដែលបើសិនជាគាត់នៅតាគិតថាការងារសង្គមនឹងវាអាចនឹងសំខាន់អីចឹងហើយបើសិនជានេះខ្ញុំអាចនិយាយថាបើសិនជាសិស្សទី12ដែលគាត់បានចូលរួមជាមួយនឹងកិច្ចការងារសង្គមច្រើនអញ្ចឹងតើគាត់មានរឿងអីកើតឡើងតើអាចធ្វើគាត់មិនអញ្ចឹងណា ពេលដែលគាត់ហ៊ានចាប់ច្បាស់ណាស់សំណួរបាទបាទចាបាទអរគុណសម្រាប់សំណួរតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចដើម្បីឲ្យតើសិស្សទី12គាត់អាចធ្វើបើសិនជាគាត់អត់ធ្វើការងារសង្គមណាអញ្ចឹងតើមានរឿងអីកើតឡើងសម្រាប់គាត់នៅពេលដែលគាត់អត់បានចូលរួមក្នុងកិច្ចការងារសង្គមហ្នឹងគឺវាអាចធ្វើឲ្យគាត់ខ្វះខាតឬក៏បាត់បង់នៅឱកាសមួយចំនួនដែរ ដូចជាគាត់បាត់បង់ឱកាសក្នុងការចូលរួមដើម្បីស្គាល់គ្នាដើម្បីមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងសង្គមឬក៏អាចនិយាយបានថាគាត់ជាមនុស្សតែឯងមិនចូលសម្រុងនឹងគេហើយម្យ៉ាងវិញទៀតនោះគឺគាត់ខាតដូចជាការបាត់បង់នៅចំណេះដឹងឬក៏បទពិសោធន៍របស់គាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់មានចំណេះដឹងហើយតែគាត់ចូលរួមការងារសង្គម គឺអាចធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានតែនៅក្នុងខ្លួនខ្លួនឯងមិនមែនជាម្នាក់មនុស្សម្នាក់ដែលចូលចិត្តចែករំលែកឬក៏ផ្ដល់នូវចំណេះដឹងទៅដល់អ្នកដែលចូលរួមពីព្រោះមនុស្សម្នាក់ម្នាក់រស់នៅក្នុងសង្គមតែងតែមានវប្បធម៌មួយនៅក្នុងការចែករំលែកចំណេះដឹងជាមួយគ្នាទៅវិញទៅមកបាទសូមអរគុណ ចាអរគុណចំពោះបងស្រីពេញចិត្តនៅការបកស្រាយរបស់បងប្រុសប្រមាណភាគរយហើយមានអ្វីចាក់បំពេញបងប្រុសដែរ នឹងហើយខ្ញុំពេញចិត្តនឹងការឆ្លើយរបស់គាត់គឺ 80% ព្រោះខ្ញុំអាចនឹងយល់ឃើញនឹងគាត់ច្រើនណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំអាចនិយាយថាខ្ញុំអត់មានអីត្រូវនេះគាត់ទេទេបងមិនថែមទេចាចាចុះបងប្រុសវិញម្ដងគឺជាអ្នកដែលបងប្រុសចោះសំណួរមួយសំណួរទៅសួរតើបងស្រីវិញដែរបាទបងខ្ញុំសូមសួរសំណួរថាយើងដឹងថានៅពេលដែលយើងចូលរួមការសង្គម គឺយើងទទួលបានចំណេះដឹងឬក៏បទពិសោធន៍ឬក៏ទំនាក់ទំនងអីចឹងតើការចូលរួមការងារសង្គមនឹងអាចជួយឲ្យយើងនឹងជាកត្តាមួយឲ្យយើងជោគជ័យបានដែរទេនៅខែអនាគតនឹងហើយអរគុណច្រើនសម្រាប់សំណួរការដែលយើងចូលធ្វើការងារសង្គមណាធ្វើឲ្យអនាគតរបស់យើងគឺអាចនឹងមានភាពជោគជ័យដូចសារអីពេលដែលយើងធ្វើការងារសង្គមយើងអាចនឹងជួបមនុស្សច្រើនអញ្ចឹងជួនកាលទៅយើងអាចនឹងរាប់អានមិត្តភក្តិច្រើនក៏ដូចជាពេលដែលយើងអាចជួយបរិហារគ្នាទៅវ
ត់អាចនឹងជាសិប្បកាឬមួយក៏អាចនឹងមិនមែនជាសិប្បកាប៉ុន្តែគាត់អាចនឹងជាអ្នកហ៊ានសូត្រអញ្ចឹងយើងអាចចែករំលែករបស់ពិសោធន៍ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកយើងអាចនឹងជួយបរិហានគ្នាទៅវិញទៅមកធ្វើឲ្យការគិតរបស់យើងនឹងវាកាន់តែទូលំទូលាយជាងមុនហើយមួយវិញទៀតយើងអាចនឹងជួបអ្នកដែលគេរបៀបអាចនិយាយបានថាគាត់ជាអ្នកដែលគាត់ចេះដឹងអញ្ចឹងណា
chẳng bê đa đầy dương ôm mà tha bê đầy dương hiển chọp dương chẳng hổ xì chẳng dương ai nâng hổ xì mùi kia của tha bà này sao ta dương ai nâng xùm lắng khơi qua tha ước qua cư chiêm mà nữ mà nẹ đầy miên phiệp vi ở trên vơi qua cư chiêm mà nữ mà nẹ đầy ở miên ca kết bài xe mọc thổ lắng chẳng dương ai hổ xì cho mùi kia bàn tương ngàn à cô tiệt nâng ngày ốc con trởn chà ốc con làm mến tên chắc phong bà mê là bài bằng bênh bằng thai bộ sẽ hay bênh chụp bằng mà phía rồi chụp cả bộ sài bà vâng cứ nhóm mơ khơi cả bộ sài có nâng cứ bàn lõ bàn phải sợ thì rơi vậy chắc nhóm trong sông thêm nờ pi chụp nói tiệt nờ pê đại dương châu rung cái càng hay dùng cung nâng cứ bị chui chịp này mỗi chui dương rị bàn từ tôi chụp chơi đài hai chụp nói đại dương từ tôi bàn chụp chơi nâng không càng hay dùng cung nốt cứ chụp nói tiệt mũi cứ chui ở dương nâng bằng càng cầm nứt bằng can ca kết ở bao dương nước ở bàn kết về ngay score cùng cô bàn chấp bát score rẻ score chơi được cô hai thai dương score cả lại tài sản chấp bát luôn đã ai bớt bán nước nông sản cùng bàn hai chúng nói tìm mùi nước cứ chui bằng can ca vô đăng nâng bằng hai được cô tầm nóc sai nông sản cùng nộp về đại dương cho rung hình can nông sản cùng chán cứ dương ai score nơi bằng hai rồi còn nếu bây giờ dương score bằng hai cứ dương trời tầm miền phơi mũi đầm bay được tầm nóc sai vậy chứ cứ dương ai miền tầm nóc sai mũi dạng lõ nếu bây môn đại dương thiên châu thực không dùng cùng và chào con làm người ta nhập cả bỏ sai để xa tập vẽ đi chiên tập đo chật vẽ thì mình chọc hai vậy chứ nên khi nhung xong bài bốn thưa ca sử dụng sẽ cái đấy ở lao một bên nào vậy để bạn bỏ sai hàng lời để bốn sai chỉ là nó một con ca sử dụng sẽ cái đấy miền tây một tí bỏ sai clay clum năng ấy đôi tay nhóm anh vậy chứ tha ca nghe sừng cúm cứ chui đa số thả thì đập pi chờ mình tên tầng ba bị sao tầng ba bị sao tầng ca để thua nhưng score của anh cam để cho bàn chứ nhưng chẳng ai nhưng anh vậy ban tha được pi đấy bây giờ dân thôi càng nghe sừng cơm càng thấy chớn sau khi được pi có cô tại na thì chơi luôn đấy sao ta quạt nâng ai tụ ban nâng ba bị sao thay thay quạt ai nâng thôi quạt vô đăng bị khôn ai càng thấy chớn đôi chỉ nhom chăng nhom môn từ bốn nhom quạt vô đăng thắp khôn ai sờ lại cái kê cho chơi cái kê đại tai bây giờ nhom ăn thôi càng nghe sừng cơm bị thua nhom đăng thả nhom sờ lại nâng càng vậy chăng nhom thua nhom mau chiên chơi mau bật lồng nâng càng thì nằm to bền chăng là đó khi cô na tại chơi luôn thôi càng nghe sừng cơm càng thấy chớn mình tha anh ấy bán thay vì ai chỉ pop bị giỏi mua mẹ bật tê chiết dơ vì ai thua ai bật tê chiết dơ nữa tụ ban được cả áp vượt ban can tê chờn chừng năng tự tiện năng ngày ở con chào con bọn sờ đôi khi nghe không ca sướng và con bóng bà dân sờ một vén bà dân dạy bị dụ chân sơ san sơn hạ thì đập pin nữa cứ việc bật chia sừng khai nát không ca cho luôn không càng ngày sừng cùng việc pro việc cứ chia chan tẹ mua đại pro rót đôi chỉ dụ chân sơ san sơn thì đập pin nữa trời bằng pin score bị cái tạp cách bạc luôn bàn bạc luôn hai nâng nợ tê đại dương cho rung cái càng như dùng cung á cứ dương đăng ngay tha dương từ tua bàn bị dùng cung màu bình chỉ tràn từ chia ca từ tua bàn chẳng nẹ đăng rồi có miên tùm nẹ tùm nâng chứ môi nâng dùng cung dạng snut snal đô đại ca đại nhóm bàn bó sài nợ tẹp rồi hay có chẳng bày bạc nhóm chẳng cứ chua bằng ca nâng mơ tập hiếp hiếp tạp hiếp rồi có xa mà kê hiếp cái nia nâng từ tua bàn chẳng nẹ đăng nâng bó bì sao chỉ tràn đại thua dương nâng áp vọt rồi luôn dương bàn và xong ổng cơn chào ông con làm một tên trong lập cả bộ sợi thằng anh nè hai chị trong cõi nên khi nhom còn mình play đai nơi mà chào ông thọ nơi nẹt trong trên cảm thi để thôi cảm thi nẹt vẫn to bên anh mình làm lá ca từ ban tăng pi rồi ca ti muôn họ đo rồi ca ti bay nô cử ban ca ở cử ban mong pi với chiếc than co nâng co master club để ban con tro dạng bên tầm hưng trong buộc cảm thi nẹt vẫn to bên sầm lập thằng anh nè đai rồi cùng hot con để ôn bộ sợi đã chết tận á cái đấy chết tận nên khi nhom xong khăn tay phải tốt rồi cùng hot con để chà pi cảm thi nẹt vẫn to bên xong anh nhát xem ra chụp lìa nó một chun đời vị trí than CEO bồng vác ni sắt ao khai chia bọc lắc pù cái nẹ đắc nuông pù cái nẹ rock si pù cái nâng khai khuôn chỉ nẹ miền ngay na cột CEO Master Club bồng vác mà trai chỉ vừa cắm ao khai chỉ nẹ đắc nuông thu được cách cầm pool thổ nia kỳ ai cái tê ion Cambodia PLC xàm anh rò ha nghe sùl thổ nia kỳ áp phì vọt cho nó bọt nâng cạ sĩ cầm đảm bầy cạ sĩ có nâng áp phì vọt sẽ tất cách sân cùng nguồn sĩ thả, miễn bầm ra chun sĩ vá, đó đã nâng bắt đầu bạc rõ hát toàn chật, bắt đầu chun nơi cầm cháy sạc xá, đó nì sát, bòm tiàng bắt đầu là cả nghĩa chỉ tràn con lành. Qua ra miễn bằng thaym, xông tẹt tông tạm lấy tư rơ sạp, xôn chất sắp bàm pí, bàm bầy rồi mà phay pí, xôn bạch sắp bàm bầy, xôn chất sắp bàm bầy rồi mà phay pí, xôn bạch sắp bàm bầy.
ក្រុមហ៊ុនថ្នាំពណ៌ជាតិ Campaign ជាជំរើសដើម្បីសោភ័ណភាពLadies and gentlemen, let's see our contestant of English speaking contest that they show their impression on our program. ការបង្ហាញសមត្ថភាពទេពកោសលភាពក្លាហានរបស់យុវជនដ៏ធំបំផុតនៅទូទាំងប្រទេសកម្មវិធីប្រកួតប្រជែងយុវជនអ្នកបន្តវេនសិស្សថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសរដូវកាលទី3ឆ្នាំ2020សូមអញ្ជើញបងប្អូនយុវជនសិស្សថ្នាក់ទី12ចូលរួមប្រកួតប្រជែងសមត្ថភាពលើវិញ្ញាសាប្រឡងជ្រើសរើសសិស្សពូកែថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាខ្មែរនិងវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាអង់គ្លេសដែលមានផ្សាយផ្ទាល់ពីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ចាប់ពីម៉ោង 12:30 នាទីដល់ម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលក្នុង Facebook Page អ្នកបន្តវេនរង្វាន់ធំសម្រាប់ម្ចាស់ជ័យលាភីទាំងអស់រួមមានម៉ូតូកុំព្យូទ័រនិងអាហារូបករណ៍ស្មើនឹងទឹកប្រាក់ជាង158លានរៀលដាក់ពាក្យចូលរួមប្រកួតប្រជែងឥឡូវនេះតាមទូរស័ព្ទលេខ023ការ៉េ6 555 086 608 389 011 643 036កម្មវិធីនេះសហការរៀបចំដោយវិទ្យាស្ថាន CEO និង CEO Master Club ឧបត្ថម្ភធំដោយធនាគារឯកទេស Aeon Cambodia PLC សហការឧបត្ថម្ភដោយធនាគារអភិវឌ្ឍជនបទក្រុមហ៊ុន Campaign ឆ្នាំពណ៌ជាតិបបិនប៉ັດជាមានសារៈសំខាន់ដល់សិស្សទី12ខ្លាំងណាស់ព្រោះថានៅលើវិញ្ញាសានីមួយៗក្នុងការប្រកួតប្រជែងសិស្សសង្កតែជាវិញ្ញាសាតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាចំងល់របស់សិស្សទី12ក្នុងការស្រាយនឹងបញ្ហាប្រកួតប្រជែងគ្នាដើម្បីផ្ដល់នូវភាពងាយស្រួលដល់សិស្សទី12គ្រប់រូបហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតដែលកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនផ្ដល់ឲ្យសិស្សទី12គ្រប់រូបនោះគឺសេចក្តីក្លាហានក្នុងការប្រកួតប្រជែង Wow They got an English speaking competition so it hooked me It inspired me and I was so interested in joining the competition, so I registered into the Netball Tournament program. I have no confidence that I am going to become the champion. I even tell my parents that, Mom, if I'm not gonna make it, please forgive me. But I never consider myself as a champion. I always consider myself as a learner because the further I reach,The more knowledge I can get. បងប្អូនគាត់គាត់លើកយ៉ាងល្អណាស់គាត់ថាមិនសង្ឃឹមថាចូលរួមកម្មវិធីនឹងទទួលបានឆាំភៀនទេប៉ុន្តែជា learning ជាការរៀនអាហ្នឹងគឺល្អមែនទេឃើញបងប្អូនខំប្រឹងរៀនសូត្របងប្អូនមានឱកាសដែលពីមុនមកពិបាកណាស់ក្នុងការស្វែងរកអាហារូបករណ៍ថ្ងៃនេះគាត់ថាឃើញអបជាស្ថានផ្ដល់អាហារូបករណ៍អ្នកជ័យលីភីមានទំហំទឹកប្រាក់រហូតដល់28លាន4ឆ្នាំហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញក្មេងៗច្រើនហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មួយទៀតមោទនភាពបច្ចុប្បន្នរបស់ខ្ញុំមួយជាងសិង្ហបុរីជាងអាស៊ីជាងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗខ្ញុំមកខ្លាចនិយាយរឿងថាមោទនភាពថាសិង្ហបុរីល្អជាងយើងខ្លាចនិយាយសិង្ហបុរីគឺក្មេងៗយើងច្រើនជាងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយជាទំពាំងស្នោរស័យជាកម្លាំងស្នូលមួយដើម្បីជួយប្រទេសជាតិយើងហើយខ្ញុំឃើញថាពួកគាត់ពិតជាមានការផ្លាស់ប្រែធំមែនទែនហើយខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីសង្ឃឹមរីករាយដែលឃើញការលូតលាស់របស់គាត់ហើយខ្ញុំតែងតែមានសេចក្តីសង្ឃឹមថាពួកគាត់គឺជាអនាគតនៃអ្នកដឹកនាំទាំងក្នុងវិស័យឯកជនក៏អាចដូចជាក្នុងវិស័យរាជរដ្ឋាភិបាលនៅពេលអនាគតទៅតាមគោលបំណងរបស់គាត់រៀងខ្លួនកម្មវិធីបន្តវេនក៏ជាកម្មវិធីមួយដើម្បីតបជាប់ពីបងប្អូនដែលនៅថ្នាក់ទី12ចាំបងប្អូនដែលនៅថ្នាក់ទី12នេះគឺយើងចាប់បានផ្សារភ្ជាប់គ្នាឲ្យហើយដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានស្គាល់ពីវិជាស្ថាន CEO ក៏ដូចជាបានស្គាល់ពីស្ថានភាពនិងបរិយាកាសធុរកិច្ចព្រោះកន្លងមកបងប្អូនអាចមានទស្សនវិស័យមានគោលដៅត្រឹមតែថារៀនហើយនឹងធ្វើការអ្វីមួយដើម្បីបានប្រាក់ចំណូលចឹងឲ្យតែបានរៀនហើយបានធ្វើការងារអ្វីមួយធ្វើប្រាក់ចំណូលគឺចប់ភាគច្រើនជាធម្មតាគឺយើងឃើញចឹងក៏ប៉ុន្តែ
Vì chỉ sẵn sĩ ôi chong ai bôn khơi tờ mà cầm đặt tiền tờ chung mùi tiền thà bôn bôn mần ách nế mần men miên ở cả trâm tại thư ca nô tí tại bôn bôn ách miên ở cả khai tờ chỉ nạ đất nôm thu được kịch nếu không bị xảy ai cử chân khai tờ chỉ hạ kinh khai tờ chỉ mà chắc cơm hồn chỉ mà chắc xa hạ kinh đại chú rùm chấm nay ạ phí vọt bất tế chết dương bàn chả tạm đi ạ ca bằng cách phần lật đập hò xì và cầm thamay thamay tạm đổi dạ ca bằng cách ca nghi áp bí chìa bó rạch vừa đảm bây cắt bản thoi chấm nạ xa rộng hay tạm đổi dạ ca lại tới chìa ti kiện lãnh đại bản đốc mà nụ hỏi bán căn đại trang được lãnh ca nghi nâng chú rùm chấm nay nâng đại khổng ca bằng cách chấm nôn chấm nốt chú rõ tạm dạ ca bóng phân nâng chìa mà chạ xa rộng đại chìa chạ rực chạ côn được nông xe được cách đào đồng mong đồng bọc tạm bí chìa bó rạch vừa ini sắp bom bơ ra có đôi bom vi thu tới cứ pin chất mèn tên cứ ca co sang thôn thiên mà nó Campuchia bơ cái hai đó đồn tá bụi cúng rén đó nè genetic dương khăng đã thì thương có crop crop bơ mà đồng bon ấy dương ai trở lại nó như từ mưa của water sang với bụi khmer bên thom mà đá đi ấy nhóm khiêm khiêm đất nam đang chưa chịu tha rương bà đọc bà đà rương ọp rùm này cứ sống khăn hồi mấy nâng chê liệp hi từng phí nha sật tờ màu bìm bình để sạp đạp tha ca bà cuốn nâng bà cuốn tu tiên bà tê để nèm bình nhóm khăn á nghe bọn tài nèm bình nông bình xong bà giàn chnam khối thay tòm chương biên này cho bà giàn nèm khai kê thơ si vinh chân khăn ông niêm chưa tầm nàng rìa chân nèm bình nông bình đôi chưa tầm nàng ơi xã phiệp xã bòn dụ chân cao mà chia rồi thì nếp đông bình khi nằm bát ngay ní miền ta muối tới cứ thà rộng phơp xa bái rì rì mần tên hơi xông ọp ọ xa tô chung bùa chơi liệp hì và ôn bọc ôn xa rây chẳng phí nét hơi nâng xông ọp ọ xa tô nơi ở bây giờ thàn CEO đôi chìa CEO Master Club đẹp bàn tựa tùa chụp chơi khăn ông ca nghĩa hơi có xông chun bò hơi ở bây giờ thàn CEO căn để chụp chơi thay em tiên hơi có đôi chìa xông ngồi cổng hôn đại cụ thằng ọc chô rùm xa ca chùi hơi khăn ông niêm nhóm tôl có đôi chìa kẻ nhu thang có đôi chìa xuống ca nghĩa nâng đồng bào dịch biết nơi tại châu rùm côn trô rô giả cam hiệp bọc bây giờ thàn CEO khăn ông ca chưa rơ bài cái chân có đôi chi chưa rơ nẹt đại miền sầm mặt phía có đôi chi ca và đồng đá thôn thiên mình núp nó cam buổi chi đồng bấy châu rùm control đó vì sai xa cam có đôi chi ca được nom được bảo vệ đó thà ba cam chi